Siema. Nieprzypadkowo dziś zaś na bytomskim Bahnhofie, zaś w podróży. Tym razem Richtung Poznań. 2137 Pyrkon w moim życiu. Czyli czego zaś idzie się tam spodziewać? Baby przebrane za chłopy, chłopy uszkami i z ogonami. Trzeba się czasem ruszyć trochę z górnośląskiego Heimatu, obejrzeć co się tam dzieje w Polsce. Nie byle jakiej, wielkiej Polsce. Tym razem ale jadę inaczej, bo pojadę sobie przez Gliwice. Jak wiadomo, Katowice odcięte od świata przez estakadę w Chorzowie. Tam 40 minut trzeba poczekać, to jakieś, prawda, małe kawkie. I potem 3,5 godziny do Poznania. No nie jest najgorzej. Można kontynuować podróż. Pociąg 12:06, Kołobrzeg, Kossak. Kossak. Potem ino jeszcze 3,5 godziny i Poznań. Kuchnia poznańska, tradycyjna, ludowa. Co tu robić? Osłabiło mnie, proszę Państwa. Dzisiaj tylko przy piątku aklimatyzowawczo. Zobaczymy, co się dzieje. Jutro będzie jeszcze 2 razy tyle ludzi. O, nasze ulubione. Jutro się coś tu nagra, ale tak wiadomo, po chorobie na spokojnie. Co to za manioki? Atrakcja Pyrkona 25. Darmowa woda. Kolejka jest. Jak za darmo leją, to ja nie wiem, czy ja nie kupię takiego baniaka 5 litrów i do domu nie wezmę coś. Piotr przygotowany. Za darmo dają, to mogę nawet postać pół godziny w kolejce. Będziesz lał? No. Pięknie, Piotr. Na luz. Ani kapki nie uroił. Bo jestem oszczędnym Uronił. człowiekiem. Bardzo fajny cosplay radiowozu. A tu, muszę wam powiedzieć, bardzo dziwnie na Pyrkonie opisują toaletę. Kiblety są? Może być. Po to się przyjeżdża 400 km do Poznania, żeby se w eleganckim hotelu obejrzeć kuchenne rewolucje. O! Co Państwo powiedzą? Fantastyczny festiwal, na pewno przyjadę zaraz. Polecam. Pierwszy raz jestem, ale na pewno za rok przyjadę. Ale to było naturalne. Wiktor, zawodowo żeś złożył grill. Proszę Państwa, wpadliśmy na pomysł grilla nad Wartą w sumie jedyni, oprócz tych ludzi tam, no i też tych tam. Zdrowie. Bzdynk! Tak się kulturalnie spędza czas w Poznaniu. Pięknie, aż dupa mięknie. Halo, kolego! Hej, masz fajny grill. No. Tak. No. O. A może ja tak pójdę i ja będę za Bruce'a Willisa ze Szklanej Pułapki. Cosplay męża bijącego żonę. PK, motherfucker. Moi drodzy, panie Piotrze, pogoda... Pogoda nie najlepsza. Żyleta, no. Idealnie, żeby się smażyć na betonowym, zabetonowanym bez ani jednego drzewka rynku w Poznaniu. Chciałem dokonać tradycyjnego zatąkania kamery w fontannie, ale niestety wybudowali jakiś płotek i nie mogę. Od razu widać, że Pyrkon jest i zakopiański miś. Miejmy nadzieję, że nie skasuje 5 dych. Tradycyjny żur, proszę Państwa, wielkopolski. Wygląda, no, jakby nie liczyć tutaj tego prowokacyjnego, prawda, aspektu. Jojo. Wygląda nawet jak żur, tylko że mało majranka. Późno.
tym budynku 31 października 26 odbyło się założycielskie zebranie Polskiego Związku Hokeja na Trawie. Panie, wiedziałeś pan to? Nie. Ja też nie. Proszę ja ciebie, dla miłośników jak ja, pierdolców ceglanych. O, pięknie. Ale tu to takie ruiny w środku miasta, stolicy kultury. No ludzie, proszę was, pozarastane, tu jakieś te pajęczyny co to? Komisja wojskowa. A ja podziękuję, ja już byłem na jednej. A tu poznańskie Feuermany, no siedziba, konkrecik. Szczycie Einfartów, Poznań, mocny zawodnik, konkretny. Tu by wjechał czołgiem. I proszę państwa, Tork na Cidrach w Poznaniu. Nie no, na Wiśnia nie. Pan Piotr kupił sobie hipsterską kawkę. Na wynos dzisiaj to możesz. No Jest i hipstersko tutaj dość. bardzo hipstersko. Ale takie wyposażenie w środku no, takie jest niezłe nawet. Proszę państwa, dla kamienicznych frików. O, to mi się podoba. Nie to, że PZU, ale budynek. Ja pierdolę, jak tu ładnie. Przepraszam za wyrażenie oczywiście. Widzę tu pewien zwyczaj bytomski. Dzieci kąpią się w fontannie. Czyli to nie ino u nas. Oh my god! Oh! What's up, y'all? Strefa do okąpania się, do sesji zdjęciowych i nie tylko. Patrz co tu się dzieje po lewej. Babę dźwigają. Wcześniej jak on odpadał, to się... Klub siwulców. A tam jakie ma skrzydła. A ja mu teraz tak kabelka jakiegoś tam. Proszę pani, kogo pani ma cosplay? Największej Wicki i fanki Niklausa Py. A. O, to wyszło. Come here, sorry. Ha, shit. There go. A ten co taki czerwony? To był bolszewik trooper. A na nas już czas. Niestety pierwszy nie ma, a to Pieron. Drugi. Prawie. Blisko. Uwaga, uwaga! Jest! Bardzo trudna gra, proszę państwa. Bardzo trudna. A, Trzecie. dobry jest. W takim nocnym chrapaniu. O, Słuchaj, jest takie konkretne wyspał się. męskie granie. Fajnie mu się te powery, nie? No. Jak? Ładuj się pod kadłub i wioska największego daru narodu niemieckiego dla narodu polskiego. Gotik. Czy co? Jak się panu podoba Pyrkon? Dobrze mi się podoba. Mam już wychodzone 25 321 kroków. Idziemy, jeszcze idziemy. Dziewczyna z kosą. A jaką postać chciałby pan spotkać? Ja bym chciał spotkać doktorka z Wolfensteina. Tego na początku, co myje ręce. I mu się robi tak. Coś trzeba było kupić. Padł wybór na Choco Pie, Green Tea, zielony. A tu są moje ulubione. Akurat po Jelitówie. Very tasty ciastko. Dobra? Bardzo rzadki, skamuflowany szereg. Najlepszy kebab na świecie poznański. Bardzo go dobrze pani trzymiesz. Dziękuję.
Piotr, dobre? To fajny suwenir z Pyrkona. Co pan będzie z tym robił? Będę wysadzał, rozdupcał. Granat zwany pożądaniem. Krioterapia. Ależ komunikacyjny artefakt. A jakby ktoś interesował się piłką nożną, zapraszam na kanał pana Piotra, który ogląda po 400 meczów rocznie i potem wszystko streszcza i opowiada i... To wygłaszam orędzie do narodu, które trwa 100 minut. Tak jest, zajrzyjcie. Epopeja pyrkonowa na szczęście się już, moi drodzy, kończy temperaturą na oko jakieś 60 stopni. Ciężko.